Y Gwyddoniaeth tu ôl i Caredigrwydd. Mae Caredigrwydd yn wych, mae ei bawb ac yn cysylltu pawb, a hefyd mae'n dwblu pan ni'n ei rannu. FFAITH. Mae'r Gwyddoniaeth yn brawf i hynny. Mae'n dechrau gydag un person, ti. Mae Caredigrwydd yn dda i chi. Mae astudiaethau gwyddoniaeth wedi dangos fod gwneud un weithred o Caredigrwydd ar hap yn lleihau lefelau pwysau, pryder ac iselder i chi ac i'r person arall. Mae'r corff yn creu hormonau fydd yn galluogi ti i fod yn fwy tawel eich meddwl, iach a hapus. Enwau'r hormonau hyn ydy serotonin, endorphins ac oxytocin. O ganlyniad, bydd y ddau ohonoch yn fwy egnïol a hyderus, teimlo llai o boenau bob dydd, yn teimlo'n ddiogel, ac efallai hyd yn oed byw bywydau hirach a mwy llawn. Pan mae pobl yn gweld buddion eich Caredigrwydd, mi fyddant yn cael eu hysbrydoli i gymryd rhan, sy'n creu adwaith cadwynol bositif. Mawr neu bach, mae gweithred o Caredigrwydd yn gallu gwneud gwahaniaeth mawr, ac mae e gyd yn dechrau gyda ti.